ukuba buyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni nguyena mntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga abantu balala koopayipi. Ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Sithabathe ithuba siyibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo bazalwane. Siyibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuyo bazalwane. Siyanibulisa namhlanje kwicawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke linguSihle Bunani, andihamba ndedwa, ndihamba nalo Mkhonzi. Bawoma sibulise ke kumama, otata, obhuti nakosisi, ontangandini mani, nakuye wonke ke umntu osibukele ngale njikalanga namhlanje ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Igama lam ke ndingu-Anele wakamnguni. Sithemba ukuthi sohlala sonke de kufikelele i-festive bawo. Ewe tata, sisondele kwi-festive. Sisithi ke xa sisondela kwi-festive siqale sivulele Nkonzi namhlanje ngomthandazo. Masithandaze ke bawo. Yise wenkosi yethu nguYesu Kristu, Thixo wethu osezulwini, Thixo onamandla wonke, Thixo olawula zonke izinto, Thixo wethu onamandla amakhulu, Thixo onguyise, Thixo ongumoya oyingcwele. Siza ke Thixo wethu olungileyo phambi kobuso bakho. Siza Thixo wethu olungileyo phambi kobabalo lwakho Thixo wethu. Singafanelanga Thixo wethu olungileyo nokuchukumisa isondo lembadada zakho Thixo wethu othandekayo. Kodwa Thixo wethu wasibabala Thixo wethu olungileyo, kungekho nanto ingcono esiyenzileyo Thixo wethu olungileyo. Bezikhona izinto Thixo wethu olungileyo ebezinokusithatha Thixo wethu olungileyo zisonzakalise Thixo wethu olungileyo, kodwa awavuma wena ngathi Thixo othandekayo. Thixo wethu olungileyo, siyayazi Thixo wethu othandekayo ukuthi wena unguThixo onothando Thixo wethu olungileyo. Ngoku Thixo wethu olungileyo, unyaka ubheka ekupheleni Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Abanye abantu Thixo wethu olungileyo bazowubhekisa imibombo ngasemakhayeni abo Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, bazawukusa Thixo wethu othandekayo oonyana babo Thixo wethu olungileyo ebudodeni Thixo othandekayo. Kodwa Thixo wethu olungileyo, sicela kuzo zonke izinto esiza kuzenza Thixo wethu olungileyo, nohambo esiza kulihamba Thixo wethu olungileyo, uhlale wena unguThixo ongaguqukiyo. Uhlale Thixo wethu olungileyo unguThixo onenceba Thixo wethu olungileyo, kwenzele Thixo wethu olungileyo izicwangciso zethu zihambe kakuhle Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu olungileyo, kukho abo Thixo wethu olungileyo abazongena Thixo wethu olungileyo kwile nyanga kaWayidlokova Thixo wethu othandekayo, beyingena ngaphandle kwezihlobo zabo, oomama babo, oomakhulu babo Thixo wethu omakazi Thixo wethu othandekayo, kuba Thixo wethu olungileyo ubabizele kwinkonzo yabo yangasentla Thixo wethu olungileyo. Bomeleze ke Thixo wethu olungileyo kuloo ndlela Thixo othandekayo, bomeleze Thixo wethu olungileyo ukwazi Thixo wethu olungileyo ukuphila ubomi Thixo namandla onke ngaphandle kwalowo Thixo wethu olungileyo bebemthanda nabasamthandayo Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Thixo wethu ke nangu ke umkhonzi wakho Thixo wethu olungileyo,
esimonyule Thixo wethu olungileyo ngeminwe yethu Thixo wethu olungileyo ezantsi emhlabeni Thixo wethu othandekayo Thixo wethu olungileyo. Wena ke Thixo wethu olungileyo mnike amandla umxhobise Thixo wethu othandekayo kwenzele Thixo wethu olungileyo akwazi ukufikelela kulaa ntliziyo Thixo wethu olungileyo akwazi Thixo wethu olungileyo ukufikelela kwasasimo Thixo wethu olungileyo salowa uhlele ekhaya Thixo wethu othandekayo. Mnike ke Thixo wethu ubulumko umnike Thixo wethu olungileyo nomoya wakho oyingcwele Thixo wethu olungileyo. Zithi izicwangciso zakhe Thixo wethu olungileyo uzisikelele uzithamsanqelise Thixo wethu othandekayo. Siyakuthandaza ke Thixo wethu olungileyo ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini mani bawo ke basibulele ke ngokusivulela umthandazo. Bazalwane, sisondela ke ngoku ekuyisongeni icawa yabantu abangacawiyo kulo nyaka. Ekuyisongeni icawa yabantu abangacawiyo kulo nyaka. Kancane siyasondela bazalwane ngokuba ifestive ke mawo ifikile.
festive xa ifikile funeke thina sithi go bucala abantu becawa yabantu abangacawiyo bafestive kakuhle unyaka okanye inyanga idlokove sibe singekho thina so yika nokuchatshazelwa ligazi bawo idlokove inyanga idlokove nathi. Bazalwane ke siyacela ke phambi koba unyaka usongwe, phambi koba unyaka wecawa yabantu abangacawiyo uphele, siyacela into yoba ungapheli lo nyaka ube ungeka subscribe. Siyacela bazalwane umuntu ungekanikeli umnikelo wethu ulula nje into yokuba ucofe usubscribe uze uthi ke emveni koko ukuba ke songumuntu osubscribe-leyo ungalibali ukucofa ulike, ungalibali ke nokubhala phaa kwi-comments into yokuba ubukunye nathi unyaka lo wonke sade safikelela ekusongeni unyaka. Sibulele kumntu wonke ke oye wasixhasa kwade kwaleli thuba, sibulele kubantu bonke abaye balike basubscribe sade safikelela kweli thuba. Singapha ke kweziqendu ezingamakhulu ecawa yabantu abangacawiyo. Bazalwane ke emveni koko sizawuya emazweni ethu, kodwa ke bawo phambi koba abantu baye emazweni ze nithi ke bazalwane xa nifumene ithuba nihambe niyokukhangela phaa sikhona, siyafumaneka phaa ku-Patreon bawo. Sipha ku-Patreon niyokucofa nje umnikelo napha kwelaa cala bazalwane. Bawo abantu basilinde bawo kaloku awunochazela awunothetha nabantu bawo uma sikhangela ku-Patreon kwenziwa ntoni ku-Patreon bayasikhangela phaa bazikhangela phaa bawo bazofumana ntoni bawo kona ukufumana eyona nto ibalulekileyo okwangoku ukuthi bayayisapota icawa yabantu abangacawiyo. Sizawuthi ke thina bawo sidibanise izinto ezawuthi zibafanele, singavaleli bantu ngaphandle ngoba amathuba amaninzi bawo abantu xa befika ku-Patreon banezinto abazifihlayo ebantwini, kodwa nje izinto nje ezincinci okanye ezimbalwa simane sizifaka phaa kwelaa cala ukwenzela singaflati eli icala. Okay bawo ke sicela abantu basilinde kulona u-Patreon kaGqirha uLuka Patreon nodokotela. Okay. Patreon uGqirha uLuka isahluko sesasiqala ivesi leya ya25 i-Gospel according to the book of uGqirha uLuka. Sizoqala kule vesi yokuqala kule chapter yokuqala, then ivesi leya ka-25 emveni ke kwale ingoma.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwivangeli ngokubhalwe nguLuka ngesahluko sokuqala kwivesi ye-25 phantsi kwesihloko esithi ukuzalwa kukaYohane kuyavakaliswa. Ivangeli ngokubhalwe nguLuka ngesahluko sokuqala kwivesi ye-25 ukuzalwa kukaYohane kuyavakaliswa. Sawuqala ke kwivesi ka-24 ifundeka ngolu hlobo. Emveni kwayo loo mihla ke uElizabete umfazi wakhe wathabatha wazizimeza iinyanga zantlanu esithi, yenjenje inkosi kum ngemihla eyandikhangelayo, ukuba isuse ukungcikiveka kwam phakathi kwabantu. Eli lilizwi lenkosi elive ubumnyama mabubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufundwa kwalo nguYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Bazalwane, sikwincwadi kaLuka ngesahluko sokuqala verse 25, ukuzalwa kukaYohane kuyavakaliswa. Yanjenje inkosi kum ngemihla eyandikhangelayo ukuba isuse ukungcikiveka kwam phakathi kwabantu. Omnguni ke i-biology zezona zifundo endiqondayo into yokuba zindala kakhulu, ngoba xa ndicinga ngokwam abantu i-biology bayaqala ukuyazi nokuyiqaphela ingekabhalwa encwadini. Yayisaziwa kwangaphambili into yokuba umntu ongumama emveni kwexesha elithile i-biology iyamyekisa into yokuba angaba nethemba lokuba angaze aphinde abe nomntwana. Le nto ke bawo ndisithi zizifundo ezidala ezi. Ezinye mhlawumbi zithe gqibumini, kodwa abantu ngendlela ingqondo yabo esebenzayo okanye esebenza ngayo, le into bayiqaphela kwasekuqaleni. Nalapha ke kule vesi sikuyo bazalwane, sixabana nebhayoloji. Ngoba ukuba sinokujongela lethu kubantu bonke onokwazi ukubaphikisa, akaphikiseki kakhulu ugqirha. Ugqirha uba uthe unesifo esithile, yimpelelo ke leyo. And bambalwa abantu abanokuphikisana naloo nto, ngoba ugqirha indlela afunde ngayo yade yathathwa noba kuphi into yokuba ilizwi lokugqibela lilizwi likagqirha. Ilizwi likagqirha bawo lide ligqithe nasecourt, afike ugqirha athi lo mntu akaphilanga, lo anikwazi ukumgweba, libe ityala eli elenzile, kodwa ngenxa yokuba ugqirha uthethile wagqitha ngapha kwento ibinokwenziwa ngumthetho, ide yafakwa emthethweni into yokuba uthini ugqirha yena. Xa ithethile ugqirha isigwebo kungona singagqithiswa. Yile nto ndisithi bawo apha sixabana nebhayoloji, ngoba ke zakuthethwa izinto ugqirha ufaka istampu. Abantu abaphikiswa nasemsebenzini xa umntu engangenanga emsebenzini waza nephepha likagqirha, ngoba okanye ilizwi likagqirha ingangathi lihamba phezulu kakhulu. Nabantu mhlawumbi abazama ezinye izinto, abazama ukubaleka izinto, bayathanda nokusebenzisa into ethethwe ngugqirha. Uve ke mhlawumbi nabantu mhlawumbi asele bezijokela into yokuba hayi, kaloku andikwazi ukuyenza into ethile ngoba mna ndingumntu kagqirha. Ndizama ukuthi ke ba umnguni, ilizwi okanye ibhayoloji ingangathi iphezulu. Mhlawumbi ke izawusixoxisa ke nabantu abenze ibhayoloji esikolweni leyo, uba sibanikele elo wonga bazayisebenzisa against thina, kodwa okwanamhlanje sisathi ingangathi ibhayoloji ingaphezulu kunezinye izifundo, ngoba ivula okanye ivale amasango ebevuliwe.
apha ke sibaliselwa ngomama uElizabeth okanye sibaliselwa ngomyeni wakhe owayindoda eyayilungile ekuthiwa nguZekariya. uElizabeth nalona yena bayamcacisa bathi wayengomnye wasezintombini zika-Aaron, bantwana bahle bakaThixo. Izanywa le nto ucacisa into yokuba aba bantu yayingabantu abawulandelayo umthetho. Aba bantu yayingengobantu abaxabanayo nguThixo, yayingabantu abathandwayo nguThixo. For that matter, aba bantu kwakuthiwa ngabantu abalungileyo. uZekariya yena lo wayede ahlaliswe etempileni, kuthiwa nguye owayeqala aqhumise phambi kokuba abantu bathandaze, ngoba le ndoda le yayililungisa. Loo nto ifike ithi bawumnguni phezu kwaloo nto bengamalungisa benjalo, kodwa aba bantu babengakwazi ukufumana umntwana. Abantwana bahle bakaThixo, loo nto izama ukuveza mhlawumbi xa ndiyijongile bawumnguni into yokuba ngamanye amaxesha amalungisa ayingawo onke izinto ezizawukhawuleza ukuhamba kakuhle. Mhlawumbi ayisukuba kungenxa yokuba ungumoni wena kwindawo kuyo le nto izinto zingahambi ngendlela ofuna zihambe ngayo, ngoba aba bantu batyatyekwa kakuhle bawumnguni, ingangathi ngabantu ekumela kujonge kuwo. Xa nifuna ukuziphatha jongani kwaba bantu babini. Kunjalo nje phezu kwezinto ezenzekayo bawumnguni, amanye amadoda xa kungekho umntwana ovelayo emizini baphuma ngaphandle ayokukhangela, kodwa le ndoda le yahlala nonkosikazi wayo ngenxa yokuba yona indoda elungileyo. Bantwana bahle bakaThixo, ukuba sifuna ukukhangela ukulunga, mhlawumbi ngabantu ekumela sijonga kubo into yokuba ulunga kuthetha ukuthini. Kodwa bazalwane abalungileyo okanye bazalwane bam abathanda inkosi, nokulunga bantwana bahle bakaThixo akugqithi ngapho kwesiqhelo sengqondo. Bantwana bahle bakaThixo, nokulunga kwethu nokuthobela uThixo akuyodluli ngapha kwebhayoloji. Bantwana bahle bakaThixo, kuthiwa kwafika isidunya phambi kwale ndoda ngale mini iqhumisa ngayo. Bantwana bahle bakaThixo, indoda eyazana noThixo, kodwa bawumnguni selusazana noThixo, kodwa kona ingqondo ayikwazi ukugqitha ngapha kwebhayoloji. Bantwana bahle bakaThixo, yafika yamchazela into yokuba unyana uyeza. Bantwana bahle bakaThixo, wema wathi hayi noko sendiyinkothovu ngoku, kunjalo nje nonkosikazi wam uselekhulile, ayikwazi ukwenzeka loo nto, ngoba ingqondo bazalwane bam abathandwa inkosi iyakwazi ukugqitha ngapha kokholo ngenxa yokuba izinto esizibonileyo sizibone amatyeli amaninzi. Bazalwane, le ndoda ilunge injalo, le ndoda imazi njalo uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ingqondo yayo yaphikisana noThixo, ngoba ugqirha uthi emveni kwexesha elithile akho nto iyoze iphinde ilunge. Yaphikisana le ndoda, yaphikisana nomntu selesithi uThixo undithumile mna andizi nento zomqalam. Le nto ndiyizisileyo apha ndiyiziswe njengomyalezo. Kunjalo nje ngenxa yokuba wena phezu kokulunga kwakho ude awakholwa, ngenxa yokuba uqhele ingqondo yakho ikuxelela izinto zabantu abafundileyo, awuphinde uvuleke umlomo wakho. Bazalwane, lo mfo uzawuhlala engakwazi ukuthetha ade ayibone le nto uThixo afuna ukumbonisa yona. Mhlawumbi nathi bazalwane, ngenxa yokuba ingqondo yethu ingaphezulu okanye ingaphaya kokholo lwethu, bantwana bahle bakaThixo, isixelela izinto esiqhelileyo ukuzibona. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba izinto esiqhela ukuzibona side sikholelwe into yokuba kumele izinto zenzeka ngolu hlobo kakade.
Kodwa emveni kwayo yonke lo mihla bantwana abahle bakaThixo, emveni kokuba yenzekile yonke loo nto bantwana abahle bakaThixo, ngenxa yokuba uThixo uthawuthetha, akukhathaliseki into yokuba ngubani owaziyo ukogqitha bani, kodwa uThixo yena akuthetha kuyabonakala. Kunjalo nje ukuthetha kaThixo akupheleli nganeno kwebhayoloji. Ukuthetha kaThixo bazalwane kugqitha ngapha kwenzululwazi zethu bantwana abahle bakaThixo, kugqitha ngapha kokuthanda ubulumko bethu bantwana abahle bakaThixo, ngoba yena uThixo ungenelela kanye xa sithina sisithi izifundo zethu nolwazi lwethu luyaphelela kule ndawo. Bamnguni mhlawumbi ebengazubonakala kakuhle uThixo bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi ebengazubonakala kakuhle uThixo ukuba abantu bengabantu abatsha aba, ngoba bebezacinga into yokuba basenawo amendu, kunjalo nje basenawo amandla okuzenzela izinto bantwana abahle bakaThixo. Ngoku uThixo walinda kwafika ixesha lokwaluphala ukwenzela into yokuba aba bantu bayiqonde le nto yenzekayo bantwana abahle bakaThixo, akungamandla abo kodwa ngamandla kaThixo la. Babazalwane, uThixo ubonakala kakuhle xa ephelile wethu amandla bantwana abahle bakaThixo. uThixo uvela kakuhle xa thina sicinga into yokuba ngoku kumele thina siyancamba kule ndawo, ngoku thina siwazame onke amacebo kube ngona uThixo avelayo yena. Bazalwane, umuntu omtsha akaphelelwa macebo. Bamnguni, umuntu omtsha unamendu, kunjalo nje angayiwela agqithe ngapha kweSouth Africa ekhangela le nto ayikhangelayo kube ecinga into yokuba amandla akhe azawukwazi ukumthwala. uThixo walinda amandla obutsha aphele ukwenzela zongenelela. Mhlawumbi bazalwane ekupheleni kowethu amandla kungona uThixo azawuvela bantwana abahle bakaThixo. Mhlawumbi bazalwane thina xa kuphela amandla ethu kwixesha kanye elo kumela singapheli ithemba. Bazalwane, kunini ndizama kunjalo nje akude kulunge bantwana abahle bakaThixo, kodwa sele kunjalo kungalungi, kunjalo seluleli phantsi ungakwazi ukuphakama ngelo xesha kanye elo kumele ungapheli ithemba. Awethu amandla bazalwane, awethu amandla angasihambisa asiphelelise kwindawo ethile bantwana abahle bakaThixo. Kunjalo nathi siyazazi into yokuba amandla ethu azawuhamba aphelelepi. Nangokuba mnguni kukho izinto ozaziyo into yokuba into ezithile zifanele ubani, ngoba amandla akho uyawazi ahamba aphelephi. Ezinye izinto uthi andinantanga kuzo ngoba uyawazi amandla akho ayakwazi ukumelana naloo nto, kodwa uThixo uhlele kulaa ndawo uthi wena andikwazi ukunyathela phaa, laa ndawo efanele ubani, kulapho uThixo ahlala khona. Lo mama akubona ukoluphala kwakhe, lo mama akubona into yokuba mhlawumbi abanye abantu ebesengathethisani nabo ngoba uyamazi into yokuba usile umabani kuba yena uza kundigezela okanye uza kundithethisa ngokuba mna andinabantwana, andisathethi nokuthetha naye. Kodwa ekwaluphaleni kwakhe lo mama wavela uThixo, ungcikivo lwaphela. Mhlawumbi ukungcikiveka kwethu bawunguni kuvela okanye kuphela bantwana abahle bakaThixo ngexesha kanye sisithi thina aphelile amandla okuzilwela.
mhlawumbi lo mama ebehleli nje ukhusela isidima somyeni wakhe emicimbini yokuhlala lo mama ukhusela isidima somyeni wakhe kodwa ngoku kuzawuthetha uThixo akusathethi yena ngoba amandla akhe okuthetha selephelile noko ngoku ekupheleni kwamandla lixesha lokuba amandla kaThixo avele ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade amen.
bawo bawo siza kuwe ke ngoku bawo. bawo ndiyaphinda kwakhona ndiyabulisa mani kuye wonke umntu osibukeleyo kwiindawo abasibukele kuzo neendawo abasimamele kuzo. Nisamamele ke ninjalo ke ningalibali ukucofa ala qhosha lokuthi ni-subscribe kwicawa yabantu abangacawiyo. Le ndawo ke bawo sowushumayele kuye yenje inkosi kum ngemihla eyandikhangela ngayo. Ndinqwenela nje mhlambi okanye ukuncokola ngaloo ndawo kule ndawo ufundwe kuyo. Inga uthi lo mama bona napha kum inceba kaThixo. Emveni komtshato ongenathango komveni komtshato ongenasidima. Ngoba ubumama okanye ixabiso lomntu ongumama belikhangelwa ngokuthi uza nantoni na emtshatweni, okanye ingaba ikhona na imbewu yonantsi kuba uze yena kweli khaya. Ewe tata. Kwakungabikho ke into eqhamayo neyandayo. Uyakrokreleka ke kwalapha ekhaya. Nkosi yam. Uve kusithiwa unantsi bawo inoba uthatha indoda. Uve xa abantwana noba bayadlala phandle akekho onqwenela ukuba nguye, ngoba uyaziwa kaloku yena ngulowa ungazaliyo. Ndiyaqonda iinyembezi yayiseyinto yemihla ngemihla kuye, ngoba akakwazi nokuthetha phakathi kwabanye abafazi, ngoba ikhona le nto imenza angagqibeleli ukuba ngumfazi ncakasayo. Nkosi yam. Uve phaa kumamuhana mfazi ongazelanga Nkosi yam. yakubeleka ilitye. Nangona ke wayethandwa uHana yena, kodwa yayikho le nto Nkosi yam. ingamonwabisiyo, ngoba uthango olungumntana Ewe tata. alukho phakathi kwekhaya. Nakusasa ndoda leyo imthathileyo Ewe bawo. ingakwazi ukuthi iqokelela ezi ubuze nazo. Ewe tata. Uphume ugoduke ayokukhangela omnye. Mhlambi kungathiwa likhaya, masiqokelelane silikhaya, sikhangelele lo mfo umntu
ozokwandisa elikhaya. Nkosi yami. Nangona ekhona yena kodwa ixabiso lakhe lingabonakali Nkosi yami. ngokuthi akhondo ayibekayo etafuleni. Awu. Lonto ke ngamanye okanye ibangela ukuthi ade naye azijonge ngento engento. Ngoba yonke imihla lonto uyayikuyixelelwa lonto. Nkosi yami. Mhlawumbi akakwazi nokuthetha apha nokuba umyeni angabuya ngeliphi ixesha nokuba angenza ntoni na, ngoba ikhona lento Nkosi yami. ilithango ibangela ukuthi kube nje ingekhoyo. Inhliziyo yalomuntu ibiseyiqhaqhekile. Ewe tata. Inhliziyo yalomuntu ibiseyikwazi ukuphila nokudandatheka. Nesidima sakhe sirhuqela ezantsi. Ukuzibika kwakhe umhlambi kuThixo ebona njengomntu ingangathi akakhathalelwanga. Ewe bawo. Ngoba izinto azinqwenelayo nokuba zingakhona zonke, nokuba anganayo yonke into, kodwa ikhona lento ayinqwenelayo yena ngenhliziyo yakhe iphela. Ewe bawo. Athi ukuba ndinokuyifumana lento, ingabe umhlambi ndinguye umama ogqibeleleyo. Ewe Nkosi yami. Kodwa athi ngoku emveni ba uThixo ethethile naye, Nkosi yami. umhlawumbi ebekhe wagqitha phayana kuSara, Ewe tata. wagqitha nakuHana. Kodwa xa ingxaki kuwe uyalibala okanye izinto ozaziyo, Ewe Nkosi yami. izinto ubukhe wazibona zisenzeka ngaphambili, uyazilibala shici engqondweni yakho. Nkosi yami. Ingxaki ikuxinenisele. Kodwa simbona ekhunjulwa nguThixo, ngoba izenzo zethu nokubulaleka kwethu Ewe Nkosi yami. neenhliziyo zethu ezidakumbileyo uyazikhumbula. Nkosi yami. Wabakhumbula ke uThixo lo mama nalo tata. Emveni ba ebakhumbulile izothi lo mama, khangelani apha kum inceba endiyenzelwe nguThixo. Ngoba uyayazi izolo ebebuhlungu, ithi xa igqitha kuba ukususile ukucikideka okanye ukucikidi kwam phakathi kwabantu, ingcikiveko yam phakathi kwabantu. Ngoba ngamanye amathuba okanye kwixesha lonke elininzi, Ewe tata. ubuhlungu bethu, ukuqaqamba kweenhliziyo zethu, ukuswela kweenhliziyo zethu, zonke ezo zinto Nkosi yami. zenzeka phakathi kwabantu. Izinto ozinqwenelayo azenzeki phakathi kwabantu. Nkosi yami. Ukulila kwakho nokuba uliliswa yintoni na kwenzeka phakathi kwabantu. Nkosi yami. Ukubethwa kwakho ngamaqhwa omhlaba, zonke ezo zinto zenzeka phakathi kwabantu. Kodwa uThixo ke soze athi ekufake emlilweni phakathi kwabantu xa ekukhupha
phakathi okanye emlilweni akukhupha abantu bengajonganga. Ewe, Yile nto ke lo mzalwane esithi kubana bana labahle bedinga khangelana apha kum Nkosi yam. nibone ukuthi uThixo emveni ukubana endicikidile uThixo bana labahle bedinga uyakwazi ukuthi uThixo aphinde Nkosi yam. amkhuphe umuntu wakhe bana labahle bedinga ngoba zonke izinto bana labahle bedinga esingena phakathi kwazo umhlambi kufuneka kube khona Nkosi abantu abafundayo kubo, kufuneka kube khona abantu abazothi umhlambi singathethanga Ewe, thina tata. bathi bedinga sisithi singena esixekweni umhlambi sifana laa ntombazana idibana noYesu equleni Ewe, atshintshe Nkosi yam. ubomi bayo athi bana khangelana apha kum ithi le lapha ntombazana okanye bathi abantu besi sixeko hayi asifuni nokumbona lo mntu sibona uhambo lwakho Ewe, Bathi Nkosi bedinga yam. ngoba bayakwazi ukucikideka kwakhe ukucikideka kwakhe phakathi kwabantu Nkosi yam. umhlawumbi nathi ke ingxaki esingena kuzo umhlawumbi nawe ubude bonyaka lona Ewe, tata. ukubethile bakunzakalisa phakathi kwabantu usiwa uvuka nezinto Ewe, zakho Nkosi yam. phakathi kwabantu kodwa likhona ixesha apho uThixo bedinga azowuthi kwanele ngoku mntanam akwenzela inceba bedinga kodwa inceba yakho bedinga uThixo akunyundule angakunyunduli ebusuku Ewe, angakunyunduli ekamereni okanye kwindawo efihlakeleyo akunyundule phakathi kwabantu kwenzela abantu babone ukuthi uThixo uyakwazi ukuthi Ewe, amenzele inceba umntu othembele ngaye bedinga nangona izinto zisehla bazalwane bam abathandekayo kufuneka ke sithembele kuThixo bedinga even nobana umhlambi izinto ozithandazelayo ingangathi azenzeki bedinga umhlambi abantu bayangena kubana izinto ozinqwenelayo eziluthango kuwe ngoba ezinye izinto esizinqwenelayo ziza nesidima kuthi ziza nokuhlonipheka kodwa sakungabi nazo ezo zinto bedinga abantu bathetha unothanda kuwe Ewe, benza baba. unothanda because of awunazo izinto bedinga noba ziyabambeka nokuba azibambeki bedinga kodwa zikhona izinto sithi sakuzifumana zibuyise isidima kuthi Ewe, baba. zibuyiseke ukuhlonipheka kuthi zakungabikho kuthi sizibona ingangathi isidima nokuhlonipheka ziphelile kuthi Ewe ba. nokuba yimali nokuba umhlawumbi bedinga ngabantwana nokuba yintoni na bedinga kodwa zikhona izinto sithi Ewe, Nkosi yam. sakuzifumana sizibone nathi singabantu phakathi kwabanye abantu ngokulo mama uthi emveni bana uThixo evile umthandazo wakhe emveni kubana isidima sakhe sihlutyuliwe bedinga athi kubana hayi nikhangela napha kum Nkosi yam. uThixo uyakwazi ukuthi umntu wakhe amenzele inceba yenjenje inkosi Inkosi. apha kum ngoba kumnandi uthetha ngento oyaziyo bangahle bedinga kumandi bangahle bedinga nokukhombisa abantu umhlawumbi kwinto nabo ebebeyibonile isenzeka apha Ewe, kuwe baba. untyumpantyumpeka edakeni phakathi kwabo uhamba kabuhlungu phakathi kwabo bangahle bedinga umane usithi ndizibika kuwe Ewe, Thixo baba. phambi kwabo bangahle bedinga akunyundule uThixo phakathi kwakho akugquma uThixo phakathi Nkosi yam. kwakho phakathi kwabo bangahle bedinga akunika uThixo izinto zakho phakathi kwabo kwabo. ufele uthi wenjenje uThixo Nkosi yam. apha kum Mm. ngoba uThixo ukunceda phakathi kwabantu Ewe, Nkosi yam. uThixo nezimembalezelo zicibhida phakathi kwabantu
So mhlawumbe ngambunyaka phakathi kwabantu ude uzisole. Mhlawumbe uThixo ufuna ube nento yokuthetha xa uthetha phakathi kwabantu. Akugcine kuThixo akulondoloze phakathi kwabantu njalo ngoku kudibene naphakade. Amen. Amen. Phezulu mama songena kanjani? Phezulu mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama thina songena kanjani? Mama songena Nje inkosi kum ngemihla eyandikhangelayo ukuba ikususe ukuncikiveka kwam phakathi kwabantu. Bawo, into yokuncikiveka inayo into yokwenza ungabonakali. Amanye amaxesha sele uncikivwa ngumntu, loo nto ikubangela uzive ingangathi andibonakali. Uve umntu esithi ndamenzani ubani le nto engandiboni kangaka, kuba umntu esivisa bhokwe. So umntu ocinga uphucukile kunomnye umntu ngenxa yokuba yena izinto ezifumene kuqala okanye ezinikwe kuqala nguThixo, omnye umntu engekanikwa. Ngamanye amaxesha abancikivi ngabantu abanikwe kuqala izinto nguThixo, bade bacinga into yokuba izinto abazinikwe nguThixo zizinto emazibe ezizixhobo amabazisebenzise ukuncikiva abantu abangekanikwa bona ngeli xesha nguThixo. Abanye ubave bethetha okanye bemisa ngabantwana babo into yokuba mna ndiphucukile kunobabani ngoba abantabam basesikolweni, kunjalo nje isikolo sabo sesikanokutsho, yena akusoze kuphume nto kwabantwana bakhe balala bengadlanga ngenxa yokuba yena unikwe kuqala izinto nguThixo. Mhlawumbi abantu abanikiweyo bawunguThixo
bawumnguni izinto nguThixo mabayazi into yokuba bona banikwe kuqala. Ayithi loo nto abanye abantu abanawunikwa nto nguThixo. Abantu abababalwe nguThixo banikwa izinto bawumnguni bayabangcikiva. Abanye abantu bade bazibona into yokuba abantu ababonakali bade babe ngathi zizinto ezingento. Bantwana bahle bakaThixo, loo nto ithi namhlanje khawuqala ujonge into yokuba uThixo ukunike ntoni. Ungacingi loo nto into yokuba uThixo akanomnika omnye umntu. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo abantu abangabonwayo bawumnguni. Namhlanje sifundiswe into yokuba uyabakhangela abantu uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, lo mntu umbangela ibe ngathi ngumntu ongabonakaliyo phakathi kwabantu. Lo mntu uzawukhangelwa nguThixo, ngoba lo nguThixo bawumnguni obakhangelayo abantu bakhe. Bantwana bahle bakaThixo, selaba bantu babaleke bayozivalela ezingontsini zabo. uThixo nguThixo obakhangelayo abantu bakhe. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku ungazibona into yokuba wena ubonakali ngenxa yokuba awukazinikwa izinto okwelithuba nguThixo, kodwa namhlanje sizokuthi Thixo uza kukhangela nawe. Bawo uthi nguThixo obakhangelayo ba. Nkosi yami. Sizama ukuthi bawo kubantu abafuna ukuyeka ukuthandaza. Nkosi yami. Sizothi ungayeki ukuthandaza. Sizothi kubantu bebe sebefuna ukulahla itawuli emthandazweni. Sizothi ungayeki ukuthandaza. Kakade mos yonke into kunexesha layo. Nkosi yami. Khona ixesha abengangathi uThixo akakujonganga. Nkosi yami. Ikhona ixesha apho uthi uthandaza nje ungayazi nento oyithandazelayo. Ewe bawo. Kodwa sizothi namhlanje kunjalo, ungayeki ukuthandaza. Sizothi nangoku ulapha enqanaweni uthandaza, kodwa amanzi lana angangathi afuna ukungena ngefestire. Kodwa sizothi ungayeki ukuthandaza. Nangoku mhlawumbi ingangathi uzibona ufana noYona, uphakathi phakathi kumnenge. Sizothi ungayeki ukuthandaza. Nangoku mhlawumbi uzibona ingangathi ufana noYobhi, zonke izinto zakho ziyasuswa kuwe. Sekushiyeke mna ndedwa ukubana ndizokuxelela, kodwa sizothi ungayeki ukuthandaza. Nangoku bedinga sowufana noSara, sizothi mhlawumbi ungayeki ukuthandaza. Nangoku mhlawumbi isithunywa esi umane sisithi ndindulule kuyasa, sizothi ungayeki ukuthandaza. Nangoku mhlawumbi usabantwana bakho babuye bedinga esikolweni, bedinga bangaphangeli, sizothi ungayeki ukuthandaza. Likhona ixesha bedinga, ngoba uthi lo mzalwane ngemihla eyandikhangela ngayo, likhona ixesha apho aza kukhangela ngayo uThixo. Bedinga athi xa ungena kwelicala iminyango ivuleke. Bedinga athi xa usiya ngapha imvula yentsikelelo yehle phezu kwakho, ngoba ukhangela uThixo. Bedinga uyakhangela uThixo. Bedinga nangona thina singabantu sesivumile, bedinga uyakhangela uThixo. Abasusa abantu akunyundule. Bedinga ngesivile isikhalo sabantwana bam. Bedinga wabakhangela abantwana becinga babalikelwe nguThixo, ngoba unguThixo okhangelayo. Ewe Nkosi yami. Bawo, xa sigoduka ke kanye xa sawugoduka ngokwakamlungu bawo, ngokwakamlungu ndingumntu obazanayo nesikolo. Namhlanje ingangathi lo mfu Zekariya
uvalwe umlomo ngenxa yesikolo. Njengomuntu ke osebenza kwinto enesikolo phakathi, izaba ngathi ngilwa nesikolo ngakumbi kule tekisi. Into enesikolo phakathi xa ngijonga inento nokujonga iphethini, into yokuba izinto zidla ngokuhamba kanje, zakugqiba ukuhamba kanje kubekho isiphumo esithile. Abantu be-research ne-experiments zabo okanye i-survey abazenzayo, ukuqokelelwa kwedatha, bazama ukukhangela into yokuba iphathini ithini, yakugqiba iphathini iziphumo zithini. Yakugqitywa loo nto ithathwe ifakwe ezincwadini ukwenzela abanye abantu bangayenzi ukukhangela kwale phathini. Ngoku uZekariya ulixhoba lokujongwa kwephathini ngabantu ukwenzela kwaziwe into yokuba emveni kwale phathini isiphumo sithini. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi namhlanje bamnguni sizokufundiswa into yokuba uThixo ayingoThixo ofundelwayo okanye nguThixo lo ongafundelwayo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba amathuba amaninzi iphathini siyayazi, kunjalo nje siyazazi neziphumo, kodwa ngamathuba amathile xa sicinga into yokuba sifundile, kunjalo nje siqinisekile ngeziphumo, ngene apho uThixo ncakasana kakade. uThixo bazalwane ungena xa ingakwazi ukucaciseka, xa isikolo singakwazi ukuyidibanisa, u1 + 1 angaphuma bengu2. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku uThixo uvele kuloo ndawo kudityaniswa izinto ezaziwayo, kodwa isiphumo sona ayisosiphumo saziwayo. Mhlawumbi bazalwane ukufunda kwethu kakhulu kubangela silibala amandla kaThixo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi sincikiveka kangaka nje bomnguni kungenxa yokuba sifunde kakhulu sade sacinga into yokuba imeko esikuyo ayinakuphuma, ngoba isikolo siyasixelela xa imeko inje iziphumo zinye. Kodwa bazalwane, namhlanje sizisa uThixo emveni kokuba wena uzazi iziphumo ezikaThixo zigqitha ngapha kwezi zakho. Bawo sigoduke mhlambi abanye badla ngokuthi ukususile ukubandezeleka kwami, kodwa lo mbhali ukhetha ukusebenzisa eli gama lencikiveko, angasebenzisi ukubandezeleka. Umhlambi ukubandezeleka, bandezelekile, ndibandezelekile nami, kodwa ukuncikiveka kungaphaya kokubandezeleka. Lo mama lona akacomplaini ngutata wikhaya, Nkosi yami, ukuba umphethe kakubi. Umhlambi bebekhe balale bengatyanga, Nkosi yami, mhlambi ukubandezeleka oko. Umhlambi bebekhe baxabane notata ekhaya apha, mhlambi ukubandezeleka oko. Umhlambi ukuncikiveka ngulo mvandedwa wakho osenhliziyweni yakho, othi wakucinga ebusuku, Nkosi yami, kusuke kuphela ubuthongo, kuphele amacebo onke, uthi wawuzama ukuhlanganisa le into ayihlangani. Bantwana bahle bedinga uthi hayi ndiyazibona ezi zinto, bantwana bahle bedinga ziyenzeka azenzeki, andizikhathalelanga ukuba kunokwenzeka le minto. Bantwana bahle bedinga nimhlambi uThixo angabe undikhulule, imali uThixo angandinika, yonke into uThixo andinike, kodwa
Kodwa ukuba unondinika nje le into banalahlwetinga yonke into ingangathi iphumelela apha kum. Mhlawumbi nam nawe ikhona le nto ikunikivayo noba sowuhamba endleleni uzibone sowuthetha wedwa endleleni noba uyathandaza banalahlwetinga ukufikelela kuyo banalahlwetinga umthandazo uyemapho angakwazi ukugqitheka ngoba loo nto ingapha kwamandla akho isinda nenhliziyo yakho. Mhlawumbi yakufika uhambe endleleni uqhuba imoto yakho kwanokutsho ifuna ukuthi ithathe le moto uyibeke ecaleni kwenzela ukuthi oku kuncikiveka kufikileyo kugqithe kuwe hleze wenze nengozi apha endleleni. Banalahlwetinga mhlawumbi ukungafumani imisebenzi banalahlwetinga kukubandezeleko banalahlwetinga mhlawumbi ukupeya imali encinci banalahlwetinga nokubandezeleka emsebenzeni zizinto ezincinci. Kodwa ikhona le nto banalahlwetinga uthi nangoku sowuhleli naphakathi kwabantu uThixo ekunikile izinto banalahlwetinga bathi abantu hayi mani uThixo ukunikile nje izinto kutheni umquqela kangaka uThixo kutheni umthandaza kangaka uThixo kanti ngaphakathi enhliziyweni kuhlela umthandazo uThixo ubani unondenzela into ethile nje ungakhululeke ebomini bam ukubana banalahlwetinga unokubuyisa utata ekhaya ongabuyiyo ungaphela ukunikiveka kwam ukubana unokundincedela umntanam banalahlwetinga ungaphela ukunikiveka kwam ukubana ndinothi xa ndimka kweliphakade ndiyibona into ethile ilungile mntaneni wam. Mhlawumbi ungakususa ukunikiveka kum. Mhlawumbi Thixo ukubana unokususa esi sifo emzimbeni wam ungabe ukususile ukunikiveka kum. Banalahlwetinga mhlawumbi ukunikiveka kwakho kukungafumani imisebenzi. Mhlawumbi ukunikiveka kwakho kukurhuqelwa kwegama lakho ekudakeni ngabanye abantu. Banalahlwetinga imali zakho azikuncedanga banalahlwetinga izinto zakho azikukuncedanga kodwa ukunikiveka kuhlele enhliziyweni kumane kuyitsweba iqaqambe ngakumbi inhliziyo yakho. Kodwa namhlanje sizokuxelela ukuthi ungamncami uThixo banalahlwetinga lo meko ujongene nayo sizokuxelela ukuthi ungamncami uThixo kwakunikiveka udala ukujijisana nazo ezinye izinto uyazithandazela ziphenduleke kodwa ikhona le into ojijisana nayo iminyaka lena iyakuncikiva ngamanye amathuba ucimba ukuthi uthathe ubomi bakho sisombululo ngoba le nto ayide isombululeke kodwa sizokuxelela namhlanje ngelangeni lodwa uzawufika uThixo akukhangele banalahlwetinga ngoba umile uThixo uthi andozeli andalali ndingumgcini kaIsrayeli uzakukhangela la uThixo ungathathi isigqibo esifutshane ngobomi bakho uzakukhangela uThixo. Asilondoloze uThixo asigcine uThixo ngokuthi besephakadeni. Amen. Nendokwenza manje le safaka ingubo Oh, no.
bawo mani siyacela ukuthi uyathetha baba ngiyathetha cela ukuthi kumuntu ongeka-subscribe mana sicela subscribe uba sewusubscribe leke ungalicofa laqhosha lika-like ungalicofa-ke nalele notification bell kwenzela ukuthi likukhumbuze xa icawe yabantu abangacawiyo iqala nela lokusherisha-ke ungayisherisha ku-platform ofumaneka kuzo zalapha kuyi-social media kwenzela ukuthi icawe yabantu abangacawiyo ifikelele apho thina singakwazi ukufikelela khona kwindawo-ke esihamba kuzo abazalwane kwindawo esimenya kuzo kwindawo esifumana kulo iqonga lokuthetha singatsho kuqala ukuthi icawe yabantu abangacawi iyafumaneka ku-YouTube ibhexeshwa-ke kulo mzalwane akabonani ngamanye amathuba-ke uyawumane umbhaqa ehamba nami bawo-ke ukuze-ke sikhule-ke sibheke nakwezinye-ke iy'ndawo-ke sinqwenela ukubhekela kulo ningabonakalisa inkaso yenu phaa ku-Patreon bazalwane ngiyaqonda uba izawubonakala somewhere phayana utsho ukuthi ma ihambe le vangeli yokufikelela apho thina singakwazi ukufikelela khona sinibuleleke ngayo yonke-ke into enisenzele yona ude kuzofikelela kweli isigaba. Nkosi tata siyabulela kakhulu kubalulekile ke bazalwane ukuba simane sithi enkosi ngokuba nina kunye nathi kwade kwaleli thuba bawo phambi koba ke sihambe ngicela nje ukugqithisa nje i-shout out kuko amakhwenkwana bathi baligwijo teams ngiyabona bafuna ude bayitshintshe la nto yabo lethe kuqala bayidimbaza gwijo entertainment sathi indelanto kodwa-ke bathi bayigwijo teams liqembu okanye liqela eliziculela amagwijo abafana abenza u-grade 10 bamane becula-ke kule weekend bawo bebenegig eBola Park bayaqhuba abafana mhlawumbe-ke from time to time samane sisapota-ke pha napha apho sikwazi ukusapota bawumani bawo kwakho ndicinga oSnoop Doggy nobangane no-Little Bow Wow bangane lamfuthi nje o-P Diddy mbani ekuhambeni kwamaxesha bawo yabo because zithins nyani ngoku sayomhleke bagogwijo mapalasa man because ezamaxesha behamba abantu baye baqomba hayi sibadala noko kodwa bona abona abantu baxhathisileyo endibabona babanenkani nyani ngamadodana izinkothofu noba seyizinkothofu ezilengeca singamadodana amadodana bawo ade bengamadodana seletshintshile esithi hayi siyi-fellowship of men thina ogqiba athi xa ezibizayo thina singamadodana amadodana akuthi hayi bo unochuku ke unochuku ke ngoku bazibalela bethu inkosi ufefele inkosi yethu Yesu Kristu uthando lukaThixo nobudlelwane bumoya ingcwele bangahlala kuthi sonke kude kubuye inkosi ngoku naphakade amen. Amen, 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 ukuba buyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena mntu besiyenzele yena lecawa ukuba ubukwithoke noba ukhiva lecawa besiyenzele wena ukuba ubumamele igwijo teens lecawa besiyenzele wena kuwo wonke umuntu oye wasibukela kwade kwaleli thuba bazalwane enkosi kwindawo zonke eniye nasimamela nanasibukela nikuzo enkosi kakhulu masiphinde sidibane kule veki ezayo kwicawa yabantu abangacawiyo ngentsimbi yesihlanu icawa yabantu abangacawiyo beqhutywa uSihle Bonani engahambi yedwa ihamba no-Anele wakwamnguni le yicawa yabantu abangacawiyo with your teens eye
Papa in, Papa in, Papa.